Manchu muligere na ende ekara kwatororire gato tenine no magani ona se studio ige minute ngatuachakire amangana a free friday gose ekara to chikumanya musani bwiri tukuri rero uyu ikire ase studio rero nigombwate moisio mobe kuronya byosi olio kwenga omoisio mobe kuronya byosi rero yigambwate gigase studio ekara tuchigusanga nere bali mutamo manyetike boikirano rero no arega igonyo kubwate comment kubwate commenta kubwate ibolo rinde lyonsi gochia se omoisio mobe nabo gutuma comment yao gwetera se namba ya SMS eyura se TV yao nabo igo nabo goswa sensemo ya Facebook otonyale buna Ndizi TV News nabo igensemo ya YouTube tonyale buna Ndizi TV News karwe kirali tibwe bago subscribe igo rero bune free friday nabo to kore bintu byito iga ngora eto ikaranste lakini bono omoisio mobe oikatokore tuteneine korokinga show ni moto show ni fire ndoto itugo ikaranza senge na botoraga ni kurutana no kugoroiga ne chikundi yake yo manchumo ligene to sinyunga ngaito kurutera igo earegani ikaranzo ike nkomanya tole omuganoya nkomanya tole history yae ndia chake to muziki ngikiagaretaga chako muziki nkayaroji binto kito expect koro asara somwakoyo o 2022 yo karibu sana mwanchumo ligeria gendera gutubwatia njebuna batambe ngoro kwa sara nyarangi Ontita Ekaronde no moisio mobe koranya byosi. KUDU. How are you? I'm fine. MC KUDU. Yes. Aso chaka aso kora chako morobelio ninde tora manyu manchu murigereria amalietago kamili nara lia yago sene MC KUDU dito narete asengencho ekaroto acha kesho alisho biginderia ntomera SMS liko bolinga MC KUDU yuko wapi? MC KUDU ako wapi? Ngoyo kirege gase studio litangani ntagete ora chaka na marieta ngana kyokorwa egere tumanye guchaka umuroberi karibu sana asante sana Sara nchesa marieta nenkoruko Andrew Okeiga sebali asali aliago toka sempesa lakini rende alio koliera aliegasi MC KUDU omoisio mubekorunya byose Andrew Okeiga wa mondandonto kumanya liete lakini watabere na litigo cha sempesa bona Andrew Nyakeiga Okeiga omoisio mubekorunya byose MC KUDU mato chete nkuma sana wetera sambatera wetera ari unique lakini tutara swagabo ndetora ntebi history ya so bwenge kayo moisio mubasomete so bonkai abibuli ba embarabi banamu abombarabi yani brief background yake ali muligeria kumanyaga korogotera kwa MC KUDU umanyanga MC KUDU so bonya nasigete MC KUDU nchino mwano bwa banchari nkanigere gali gonga kirogo ikanyamagundo nchino mwana o jamo areli olio kobanya magundari gali nyamagundo abali moikira mu maete nchine fourth born ani yokane nchino yokane ase minto abaisike ba minto babere na wabanene alafu omumura alafu nje mumuro kabiri nasomete school ekoro kuigonga primary ngakora class 8 2012 nganda igonga secondary ngakora 2015 and then kurwabu ngachaka wekara kaliga nkarani maete kotera by then school naenge somehow nagakorira obo comedy ga drama nare como cha drama music kumbe talent ya chagete kare and then bono ngocho tora samana ye talent ugakora form 4 really ngakora form 4 2015 moiso onde aro mwana moke awanda kuagore the 2002 ani producer ane kore the 2001 lakini aya 2015 moiso onde okagendera gochimotu oso karati gerago kurwabu school ngaenda bono na chagete okora music and then one village kuna msee anaitwa the late MC Mose na dia atete kenyoramo and then they contributed and then wakanipeleka shule ngachikosomera music production and sound engineering kurabu ono nari nakorete skuru
Bono bado ama producer. Oh, you want producer na bogo produce. Igo mbia mana sana manchu muligiri inere history yo mwisio mobe MC KUDU korunya byosi galia omanyangero itoli tukolelero ase studio na batanya ko bata kerengera likende yonsi comment and then sote kubeka nyebeke gwetera sena mbayesimi na ninche ko yasoma nyane support yoko mwa mangana yogo semia mangana yoko momo yagendere no muziki na bogo toma gwetera sena mbayesimi ere ase TV yago mwisio mobe. Yes. Korunya byosi ndibona wachagete muziki gose ndi umanyete ngano bwate ekewa kyo muziki. Ncheke okyo muziki nkorengi na kegunduete kerende primary primary na kolire music na gachesire drum iga abari banga pongezi bateba mbuyo gukora tuachiete igo bagatukaenda go national music. Okay. From there onongansa goteanga maybe a talent ye na tato mindonere nko motivate yale nga so koro ya no na bwato bukano gete bule nyomba igo kora imiri nayo de konyira and then one team chit ko lose hope kara na bongo ngotera alafu ngansa kulika chingoma kire na so form 1 one ngacha ngolika chingoma but one thing ko record na chitiga ugono chingo mejinga ichikuru gokorengereri gentu kwamenya kolika gose goko iwo gotera gete nayo gwa go twist kwa bogotera by then kire na renge form 1 kire na chakire terende okonyora na ikuro gotera no gwa Diamond iga na tera lakini nari kama mstari mengao lakini kwende flow kwenda munedi ya Diamond ngate abono tigancha ke ko kora kwene kotera chingoma chiane bono ngoligie flow yane alafu ne beat bono nchikorose ri ngachaka kolika iga nganyora na amanyire kolika kwa sa mino na ebwe ko so muziki gose bana mino bande mbaro nande naro mbaro babateke wiki okay ase minto ninchebwe kando mwana muziki lakini rende mbago gete ni gazi ngokora mbago gete kabisa bono batera bwo gutanga ni ko erigete nkoro kioko bono kere ekenyoro ya chitamo mbabwate welfare gete ari koroku nyabios community group and then bagande ibono tutete to proof ose no nyara kolika gotero nari nari getogotera gukoro kunyabios nindi ninsogete gotera gwekiombe kibono okay kwa nyabios community nabona sagete gotera kuko ogotangani lakini kogaita bubuya sana baka ukabwata kabisa ukabwata anse mstari nererie nyoko inyorete gotera kugotangani ande ndererie ilikuwa gosogete lakini karange mstari kwanza Dora seninko nyona ninche somo chumuri nenyora gotera kwa MC KUDU gotangani kigima kwa nyabios otero kwe chorus yare kwa nanga nyabios yeito yatawobokire gokora maya ogomo wabo na uwagera KUDU ngotera ninkirende mukwangera nyabiosi barabu baimukire Tibazo se produce ana na konyore gabu tora na chakera singe chono ko gotero gotanga ni nasogeti do ekole audio na chite go sok video ndiri gwa chite ko tero kuna kwe yenge 2018 yeah 2018 nali kiombe kiba chitamu nali nasogeti gotero gutangana actually okay 2018 oku gotari bicha kore audio ko bati bicha okay bono gotera ngore nganjete sana oku nare twaswara gaigana gotenga omiso mobe koronya byosi korona totigane genda kara gochwa tango akere produce go koriyo koro kuna kuntagete orara go twanga maiga ono koroni taraji gocha na sogeti gotero gwa kabire bono ukore na sogeti video ane ntangani okay gokoro kwe ngombe ritororo timeti gose no kumaite nanyorire ngombe ritororo tiganzi bokogoro ndiserie saigaruguru mama noro chengombe momurone ngombe ne ritororo noro chengombe murone ngombe ne ritororo iwa nere ngombe video ntangani
in fact nabona gogete stage ya nchirani tu nkababona no moyo liwo kere nasokirie ngoma ngamanya ngai video ne ya maana sana cia ngoma and no gwanchite timeze si producer no nyoro gotero ko na kigo koro ku litororo litororo lio goika koracha ugo kona gocha kara go nande kara tune yango kidogo nanyorire ng'ombe litororo tigansi gokogoro ndiserie saigaruguru nanyorire ng'ombe kieye ng'ombe litororo ase igo tigansi gokogoro ndiserie saigaruguru. Producer tupe hiyo bwana. Acha tupe hiyo. Nanyorire ng'ombe tigansi gokogoro. That's a record. Nanyorire ng'ombe kieye ng'ombe litororo ase igo tigansi gokogoro ndiserie saigaruguru. Nanyorire ng'ombe kieye ng'ombe litororo ase igo tigansi gokogoro ndiserie saigaruguru. Mama noro cheng'ombe ye Gogurone ng'ombe ne litororo. tata yerende totebyango Osula, eng'ombe ne litororo. ase igo tiganche ndigie bikore nagacha kanyomba intutwerekere ekebundu abeka monoro kore abagenke abachayi basokerere nkaenda miruka ng'anetaro amaene ngaika mabemaro konaika nkanyora abechisaro bagantebyo kofaini toka na karo kabatebya abana nataka sheira omwana omoterere bunesosera ntagete morende bunegesera tokini abana nobosera Kini abana nobosera. nanyorire ng'ombe kieye ng'ombe litororo ase igo tigansi bokogoro ndiserie saigaruguru. Nanyorire ng'ombe kieye ng'ombe litororo ase igo tigansi bokogoro ndiserie saigaruguru. Abana baminto timwechaya mambia na mambia gotayaya agacho onyomba timorara chombe chigocha okietaya abaibori baito tobaigwere erinda machiko tobwaterere ebukwe goteba intwe igwere yasae kagocha tochoberere abane bitabu mobwaterere erinde mambia inumwegerere mokoreto bochinga mosaberere abaiseke chinda mobwaterere Abaiseke chinda mu bwaterere. nanyorire ng'ombe kieye ng'ombe litororo ase igo tigansi bokogoro ndiserie saigaruguru. Nanyorire ng'ombe kieye ng'ombe litororo ase igo tigansi bokogoro ndiserie saigaruguru. Gaki abangwana buna moigwete nanyorire ng'ombe litororo mo basa kondiseri gaki tigang'eriseri gaki nchebweka vigilante bateri baigwa mang'ana ayubana vigilante asante ng'ombe litororo tigansi bokogoro ndiserie saigaruguru. Nanyorire ng'ombe litororo tigansi bokogoro ndiserie saigaruguru. nere ntang'ani lakini bado nebwate omong'uso Nchomete ng'ombe karori twari gukuona nakaga litororo ne ng'ombe rinde boronge litororo. Kumbe nakarorire video ibono ya tebire mang'ana mang'ao. What was the inkikiarenge from behind kuliko gotero ko igomete abasoni abange kara kuliko gotera gete egento nkero ke como trigger omanya kulika ogotero ko hangi kia go trigger te ikuruma esibirenge libiao okaranga tindi go soki gotera kondo wens tikanso keri tororo. Okay, omwana naro miruka okoro kusheila bono by then nali twanchaine mono bono nali konye na monyoreire oli ora se video oli bona ale vixen oyo le mbwate sai bono engaki eyu nali obwanjani bono konye bwacha nali obwanjani ilikuwa pale nali obwanjani bwengo obwanjani
atebone gento ngokora ngorike ngoma ngumurikire ngoma bono nario at least mwana gorora ngabori ninganjire igo ne dedication yarenge gucyase umupenzi wo wa matukari atari wa matukari in fact nere mama mtoto igo yani mama mtoto no bate familia gocha tolega okolega roro mwaro omoke kibisa igo nere yu video ntangani okotera ogolindo wa corona ndio chitego gotera nande corona igachiegata after ritororo ono ngateba tigandike ngoma ya corona kere narika ngaba sponsored na the late Vigilante the producer nere ya Nyakoe ore gotokonya sana in fact nero sponsored no ritororo nka record ngachene na corona yu bado aga support nka record audio and then kanya shoot a video from there bono egasoka nande kaba nere ganjira yani nkanya ko baginko egwo moyo nga you are doing great. Corona nero no inche ekonde nganchite sana asa materago ongonya kunyiro rio kalioka sengencho ne bwate ujumbe nande nigego semia abante karbono tuli chinga kicha COVID-19 bado tera era igo kolino gotero kuyango chugo chakora seke kiribosyo kolende nara ukolika agoteba korokwa Alice from Kisii agoteba show iko juu sana gotea MC KUDU oyona maiga korase Alice okoliga kolichinsa machabu songa agoteba please play for me yenye wameimba na kamtu fulani. Okay, yungu chitore konyerora. Nana yuko koro kwa Sylvia kutoka Makanda. Agoteba keep it up bro. Ngoma zako zinawaka. Zinawaka kuwaka. Benjo. Akolika kolichinsa machanya marambe. Agoteba locked. Agoteba Sara show iko lit. Salimia MC KUDU. Tumefurahia kumwona ndani ya studio. Biamana sana. Linet. Akolika kolichinsa machakia moka ma. Agoteba niko ndani na mimi ni shabiki wa MC KUDU sana. Ngoma zake ziko poa. Na ande mbiamana soko meleta AC studio na Daniel Mbuna akoli korichinsa machia suneka agoteba niko ndani gotea MC KUDU antoba kwanchitiki mako no kolika gwitira enamba ya SMS eyurase TV yao bakona bokanda sensemo ya Facebook otolikere na Ndizi TV News waenda nsemo ya YouTube otolikere na Ndizi TV News na bego Twitter na bego tweet @Ndizi TV News egeroge ndire kuba mona intwe ekarotore no murubelio obono mambia bu Ensakia Free Friday tole na MC KUDU mwenyewe ogenda togotomuga no yendi achagito muziki amatera enara lia ya wande tutamanyeti na yande ngige kogera yaligete na aragenda tukunya gototebuya igeiga ase studio okaru corona ngochigo cha corona ngo chakoro mancho murigereria na ningu chali kora tutereria ketorara nero manyene gose ningo ekaro kwaru corona ngotera ikwaligete next bono korwabu ngatera gotero ngaende studio bono ngatere gospel song ekoro ku Chimbaba to kolete na babji science bana kero kyomo elio na toewe Chimbaba kero kyomo elio na toewe Chimbaba toiruruke una chinyoni cha igoro toiruruke una chinyoni cha igoro abaminto motagwancha mwerende na kweagacha elio moreno itona gocha mwerende okwo na babji ngakuwa ikirete PUBG mwakore collabo asakara asengenja asani bandu bagotebeya asani bandu mbaro gote mwakore collabo toko baikera kulinde ngocha tuligabo tutaenda hapo atutaongelea hilo kwa sai ngocha tuligabo kulinde gotero corona ntutura ngakiri mistari make corona tutigane gendapi ogende gendapi tochichana inde gendapi osirepi gendapi corona tutigane gendapi ogende gendapi tochichana inde gendapi osirepi gendapi corona ogacha bune gosori mwanya bantu tokaira ngano boriri tokansa goteba yantu gotori abasunge mesota na bugosari akeigo tokaigwa wajire
producer tupatie corona. Egera kwa sema ya YouTube nabo kuri mna corona. Corona tutigane. Corona tutigane. Egera sengenjo okugwa gosogeti buya ogosogeti around 2020 kira corona ichete. Dirie cherete igari dirie cherete dirie monto yani no ko ikango mundu kwa corona. Angabona ntotene inia angabona ugatene ina ali 1.5 meters. Dirie ringe 2020 na dirie cherete. Dirie cherete igakegima. Nalio gosogeti. Ngikiagera tukagosokia otero. In fact na roche many musicians wakodire chingoma cha corona and my fans were like KUDU toto egintu ya corona ngatea kobasabire tigangisaransere inde mbaye nande kero kende osemia banta sengenche ndwali embobe yali gocha no emboro mbobe gocha sengenche antu bande mbaro bagenda tugusiria magima timaiti gose gwatokire corona tutigane turara tenga kidogo lakini gocha kwa ande ngotara ki okorete album ya intangani watera ngode bado kwa wate angatiga gompima timaiti gose no comment watera ngode gompima lakini iri yani abantu bari kunyako umete yaigirete ngo akachingo mchane nkwanda ni trend nki gere current no mondo digital ono ngaranga agopima na nkwenge ngaki bona ngala sokyo watera bate atiga gompima uza kwenda YouTube usaji tiga gompima by KUDU MC na bogo cha bado Tigagompima. Nara kulika goteba good morning to you all. I'm Millie, Sister Nyamagundo, L4. I goteba watching and enjoying the show MC KUDU. Stay blessed. Asante sana Millie. Kariji sema chanya Magundo. Nara kulika goteba nga wow. Ni Alexis Alays from Kiamokama. Show iko majuu sana. Salimia KUDU, my favorite Kisi artist. Play for me omwano muyakoro bonchari. Nchera teyonda kwebe. Wana mubikoro banchali nchera teyonda kwebe mbia mwana sana Alexis. Na arege igo goteba hey salimia MC KUDU tarali kalietalia ya kulende mbia mwana sana. Van Quiz na watch salute my boy. Ata sisi to make a salute Van Quiz na mwata gega matuka ya ilitego chimbagega. No alenge gase studio mbiyole Van Quiz. Asante soko gendera kuligere dia Ndizi TV na ro wansu mugusi. Maite biya karo konyoro ya fellow artist ago kuligereri ekuno gosiro manyete etale asengenja banda ko omwisi mubekoro bokoronya byose siangali wacha niende uko bona wana karata gosiko gochimotu MC KUDU kikiagera to gaso ogaso gachaka matera a secular mono otakora gospel ekara kora kana boru morandi umuya sana. Okay nje by the way oise kolige chingoma chiane they are like ni gospels yani este ne yani gotero kwa nengo koera elieta nyasa elitatoge oro mochanja ngairo no ore yani chingoma chiane njiri nabo chigotero no ekanisa yani tali gospel ni gospel ono bakabantu bagosinyunga nkayiga mumroyo nkiamine uboiza naimba ni gospel yani bagosinyukomanya nande nabonga nchitego igo encherendo uri unique ya ikivyako tutageti gutene na secular tutageti gutene na gospel utageti kwalete nchiragete igo gote main point chiko base chingoma chiane yani obosemia yani no eno ligereri no tegerero engoma at least ngo pikiole 1 point erera okonya so wao asante sana Dolphin agatebanga mkopoa biamona sana soko endera kuligereria Ndizi TV na rubansu bumugusie kare producer wanda yanyorire corona tutigane gendapi to chicha na ile gendapi to behave normally. This disease you treat us abnormally. Namoja mobe korunya byosi KUDU coronavirus Sharif on the beat. corona totigane gendapi gendapi do chicha na inde gendapi osirabi gendapi corona totigane gendapi gendapi do chicha na inde gendapi osirabi gendapi
Tori mwanya banto tokairanga no boriri togansa ko kwana ye togo tori ngabasonge mesota na bwogo sari akeigo tokaiwan kenyore abanta bamwa mungo itore nsengi makwa beiro gwa maemba osinyetemba kabale kwegemba yasaibwe meganda ya twabere ekebe twakore tobe twebire totori korwa sendwari ye egende ngoro imase yendere kamorancha banto mosanitaisi amangana corona tari raisi digango kabera sebikundi vera nyomba gose mwaku chinkundi corona totigane genda pi ogende genda pi tochicha nainde genda pi osire pi genda pi corona totigane genda pi ogende genda pi tochicha nainde genda pi osire pi genda pi tichiro bosongo chatago irwe chibase sukuru cha yere irengento kieke bona bakoroka corona kerete tashide kereko namago kao to kwanerio monto kwasimora twasimorero monto samocha te konyore para gosochwa tuobugebune barara serikali egasimbu ya mogo kora korende gento kerege korura mogo chwato monto mpaka mwakora okotinde kubune gyoto mosiara inyore kerenga nogo tokonya tarigo twembora mpaka tosirio bogima totigentu toriambaga nobo kuma na matunda elio corona teto kuna corona totigane genda pi ogende genda pi tochicha nainde genda pi osire pi genda pi corona totigane genda pi ogende genda pi tochicha nainde genda pi osire pi genda pi aigo setora genda to sasime ense yonsi chikanisa chasi ekirwe corona tetage tintu to umerane ke goto bata toramo ndutu akure oiwera machiko na jesire pi ole nyombo yo minto con yama sabom eyene mbembe ngwetere omonguru tatanko iguare corona totigane genda pi ogende genda pi tochicha nainde genda pi osire pi genda pi corona totigane genda pi ogende genda pi tochicha nainde genda pi osire pi genda pi that guys vigilante asante Coronavirus. That's a record. Genda Ogende, genda. Hii ni kali. Hii ni kali sana. Yenere sababu nganchere the corona is my favorite. Tingoma yo mwancho mulire nga aye chingoma cha MC KUDU. Njiri chechi bwanchete. Asenge chone chinyinge abugetie. Nga uskali wa wita wantu babu na chibara. Engakiyo in fact noroche liri corona ya chete umete chikanisa chikasieku kwale konyo orupara samojo wakubaka yani ngate alienda baskali na barabu nkabaga dance yake ngabatebi mo kwemboro muntu mono Mwa motige inga kuminya nyomba That's a good song. Narege kulikago taba that's my boy. I molded him. He's heading far. Fidelis Mochoge. Thank you so much. Narigerete shombi ya mwana sana boss. Andege enderera igo. Good morning to you all. Ni George Kerima kutoka Suneka. Kisi Tycoon. Big up my brother MC KUDU, my former schoolmate. Be blessed. Thank na you so ako na talent. Chinechi message gocha. Ega singia sana mukwane. Rumba Kevin. Bia mwana sana brother. Bia mwana sokondra kuligerelia. Agotebanga all the best KUDU. Oyu Rumba Kevin. Mukopoa ni Nancy. Agoteba kazi safi sana. Na narego kulika morning Naomi Lawrence. Kurwanya vite Nyamira. Niko locked. Gotea MC KUDU. Say congratulations to him. Napenda ngoma zake. Na andi naraiga osabagotera. Akuru kwa Josh. Akamanu mwambie akopoa tuchezee wimbo Evirentane ngulimokolete na kamtu fulani wasabiru sana nabokukuru ku Evirentane se YouTube producer nakanyago cheki Evirentane wasabiru sana abantu abange bagwanchete. Hi Ndizi, good work MC KUDU. Frank Osoro, kindly play for me Okaiboro korwa enda ya mama, my best. Also say hi
to Mr. Producer. Producer wakwaniga wana gaba sense mo in the studio. Naye abantu mbaganda tokulika too much messages, keep them coming. We can't so bunensere. Asenje bona iga igoto wate our special guest. Nere MC KUDU, mtu wa nguvu, mtu wa power. Nero regega se studio, nero kugungwara. Wara gungwara gana lianto akora. Nori me ya Ndizi TV. So far MC KUDU. Nande wasokiri ngome ndo bono iga umethana musimu siasa tole bono. Kero musanindo chine Van quiz. Na so que no enera gotera gitiga kwa wa politics. Wa politics. Sara tiganchengo teiga. Gosokia ngoma ya siasa. Yani goikera bakosokia ngoma y'umuntu. It's something very special. Yani goikobe kikende na keba oyo igaere nere ngotera. Igo bono manyo muguko yani osarigete. Yani omete kwa moterire bishua tingo gotera na ndinchi gotera oyo bono that's true bono igonye kwa mua noyo igonere na nere nande kuikago saruya nayo bono gende studio kore mete ogwake ngoma baka no eno oyo ndi akoyunga amaene gaki ntare kumanya kango naruete yendo gete igo baadaye tura mbale bakonya gocha lakini rende nimpimete ngai bachira bangerende lakini nkonya kurigereri ngai yomuguko ore gochi omaete nebest gukuriga abasani bane karwa gochama bagoteba barabumbali na acha na pesa batete barasoki umuziki bara onie talent ya westkaria chibasimaye ko babwati aya na kiyo basenga niyo ayo muziki ogoswete kutafuta pesa ama ayo target igora ngeri sa calling natembaro barangeri kimu. Okay, ni calling ya bunondo bado is a calling. From that calling nongonya orebeza ko igobono uikantere nsemi abantu and from there nyore gento ngokoraki okoli bono ekugera aso gukora igasi no koragira bono muna injindi iga no nkonyora ko igo ni muziki ni kazi bado na ni pesa ni kazi na ni pesa abuna maene the first artist oitabanga muziki ni no wikoter na ndine besa wikanere cheororo ebintu bibi kwendamo kurwa gachagete muziki wantebi ko wayo chagete koromoke lakini ugacha ko chaga ko yosokia ange 2018 2019 go chaga muziki esa bali yo kugenda no nyene studio no nyene bitoki aye hekwa ruseti bono muna koliyo gotanga ni ritororo ngai kwa yorete bitoki korubi ko so yang ogara ko ri ogata ngoma ya entangani na goikira bono iga nagote inga is so unfortunate abantu babiri besogeti bare gon support both of them saimbayo. May their soul rest in peace. Rest in peace. Tuchake na vigilante asante gato records ya nyakoega iga nero mbwate toko boko in fact nero nderete agansokeria ngome yu ritororo free of audio video. What? Na kimoko rigere rikere ngome yo kwenye search YouTube era se channel ya vigilante the late bono na banderete igo buno mwana oe and then baka koroni yu anjete nere bado renge sponsor egasi from there bono nkaga rirende nagote welfare yengo the late pia MC Mose goitoterete nere birenta nega gukubago saba nere na korete kwende na gunduete bono nga kuna kijana hapa kwetu abwate talent bono nera agaswagati from there bono nera agansa ku support na ria retete kinyoramo baka contribute and then wakanipeleka shule nganza kusomera rende music iko bono iko yani na ni bahati Nibati ukanyora bantaba yali ba kubwata kubako nande asegesiike berande bonsimba hiyo lakini rende gukirigana kyogenderete bono yogenda tukwitachira kurwabu okay from kere engakia igete oyo MC Mose agasira yainge last year
last year but 1 December. Bono kurwabu ngarakirake in fact nabona akira ngakira mbake nachite gocokia ngome yacogete muisonde goteanga tiga korera ngome ya nchiru sana in fact gotea KUDU is back Maiga yo mutimoko. Maiga yo mutimoko buo konyagwaso kidogo na kumaliza shule. Bono kurwabu na bere yani ni ku struggle tu. Ngonyago okoendase kwate ometeli engaki edidi bare ngo nafumete bono unapata mtu ninaenda kufanya hata ka business hivi fani yao yacha hata utali KUDU tata what happened dingi kyabe hata KUDU kuhasirire mono nchusoka isiko abasani basoka babuye bintu ebona mbate inje bado nonde se game tinda koraki tinda in the half time kidogo ngonya gupima igakuriye bitoki nkoira nangira nelimo ukwira no ira ne limo lioka kuri ndo kuno gwakwa konene lakini ntumaite nga fans n'abantaba ya they can give you support ne support ne roba kurwa ne taba ye chibesa nonye YouTube channel yago ne ririye yo muntu akwenda anyore search go YouTube search MC KUDU MC space KUDU KUDU kwanza ile MC KUDU ngayoli rusi ne bakukuboli erieteri achete tu nego sorry primary koru primary in fact nabona njitego kwa nanjitego akagosori geteiga yani style ile montago kubori ngaki atinga yo tunaenda wapi sijui kwanya na mbodi KUDU yani kufanya unaona KUDU KUDU likamera ona likaba KUDU likabona ngatatiga bakapande bakanza kondangeli KUDU bona bakatatale go chanka mutu ko igamara ko bakirarure gasi natebi nkwani umuntu kuruku KUDU ase mwana nchi nimbwato umwana ukuruku wacha kujidu ona nali brother ane nale ukuruku James ore sai kayole gali in fact nabotore kegorie kemo nabotorange it's like my twin brother bono na tu arengamo igatu bono nalita tabure tigonga KUDU ningo alera gaseka gate ya KUDU no tunaenda KUDU MC KUDU likaiburu bono likaiburu kurwabo okay gate ya rinde lions Galibe. No manchu muri kwaro de original eta MC KUDU. Abanya wata MC KUDU. Anguntu maina kiria chete rero to tebe no incha maina to maina kiria chete incha maina MC KUDU. Rine rieta liobosani. Kolende kere rieta ndibwate ase original ruete. Hono MC KUDU nte turenda sense mayende studio. Turara nyora ebi rentane. Kemokolete na kamtu fulani nere na arengegega sometime back agateba mukorete collab nere ande bono tokuira nang kumanyande ngaki ngo origeti nande gukore collab komo usengo chire utagete mukore collab nere nekyo kuirengani yo yechi collab producer toe ebirentane nakwa abantu basabire mono ekero tole na MC KUDU omwana oyo weke no kyando bato mutua manene tari ono oyo no mwana noyo wachire kondwani ya tena bana bane ya ndo kuchali no mwana kuchali no kai ui ngonya abako gita ui oh my god spiders ika kondwani ya komi okije ochinga kweka kare kwa nyoma mete ngono bwato mwana kanya ko kuno mwana nalio konda ichara boss Vamos yo mover por una biosi KUDU Obegaki, come to flane MC Mose Ay Wanya getinga zike birantane zike birantane Wanya getinga zike birantane zike birantane Tako baroka inwe birantane Tako chaye birantane Tako serie birantane Baito na babe birantane Tako baroka inwe birantane Tako chaye birantane Tako serie birantane
birentane baito na ba baby birentane aba mama babo igo bakumetie emetu yankero kike basaretie bakakare ko basiere ya minto ngange bare baba uteriko amanyinga ya taliayane igara yo muibye chwene bosiboli na motari na bwabane mekoni yende ne yoyonde omwana oyo igo tugutanete tomaetinga nagera yo kanyeke chidiri tinyingo tamanyete chitake kwereta gosundogete tiga bana baiga basikwe batake korendwa bunege sike tomaetigo sankyo baba basike bakonya banyake nyoro bagosike banyage tinga sike birentane sike birentane banyage tinga sike birentane sike birentane tako baroka inwe birentane tako chaye birentane tako seye birentane baito na babe birentane tako baroka inwe birentane tako chaye birentane tako seye birentane baito na babe birentane nase kwa moro ke kerentane nainde tariero chetaretane mwana no mwana na chabe kya karimo raise buno yoga mogwekane tako na komo goseredia kereta geko na komo chongeria keraso kona komo seoteredia bako bene bwa yonko mounereria abaso bate na inorusiko kiya ikera kwa iborero mana isiko tako mongaina bona isaga tweka motiganga manya isenera nyoresiko banko bene bwa bogake toma etinga na kibura kimambe toganyo monguru agosoki amobyo kagotike gokolie myonsi wanyage tinga sike birentane sike birentane wanyage tinga sike birentane sike birentane tako baroka inwe birentane tako chaye birentane tako seye birentane baito na babe birentane tako baroka inwe birentane tako chaye birentane tako seye birentane baito na babe birentane ebinto mbi ontigera gatigeronde ebinto mbi ontigera gatigeronde ebinto mbi ontigera gatigeronde ebinto mbi ontigera gatigeronde tako baroka inwe birentane tako chaye birentane tako seye birentane baito na babe birentane tako baroka inwe birentane tako chaye birentane tako seye birentane baito na babe birentane Wanyage tinga sike birentane ai message yanko ngige message yeah awatero kuyake mama bwaterante na kamtu fulani nango naende at the late MC Mose oneroli pole kuna watero kuya sana abali mwasa baba banonkagerete mumeje enjoy vya kutosha au watera kole very powerful yani watera kubwate chinguru amangana akonanta nga kimwa kolete mugacha amakoliko gotero ko mugacha into one agreement nga teotuliko gotero ko okay let me say it was a true story ne gento kenge kyo maene na ya inge idea ya the late MC Mose achite asetole agatote inga egento ngere na arorire okay ye mwenyewe alikuwa ekerentane okay so agatote binga stay nere na arorire birentane bigo chandu ni amagana ba koreru akonyora bachaire and then akatoboli munyare gokora ikwende gotere ngomi ikotete birentane abana ba birentane and then tukamote no problem agatuakanire studio agatuakanire video and then tugake ngomi yu
eyu yevirentana ine ngome nkali kigima nande engome bwate ujumbe still eyu nande mundu wako irorera liuka kanto banyanje tasenge chwikira bonega basabange batatu the same song igomba kwanchite kianda gi10 e collab ngi yakigima to kwanira mangana ye collab usani mani mbaro konyara bagotanche tinde ikera sengo kora collab wikamanyo musani oyo no yonge nchoki aya mangana ye collab guchimutu anotagete kugendera gukora chi collab gusinande kwanyolira ndimo murake collab nere. Okay, but bono gusi inche personally na asabiri chi collab chi nyinge na in fact bunango wa studio ngochi gochi go support ye kijana getege go ansa bete collab nikaona ni muhimu kumsaidia. Personally nje na akodi chi collab chi nyinge na basania bagusi nimkorete ngoma na kamtu chingoma kwanza na kamtu fulani in fact nera tu atede chi collab chi nyinge sana nera sikiyo nyale moko iwana bwango wasemo maitenje na kamtu umuntu tarigeti ko bwata bwango na oko kaganche ngotera okaganga mtu ote ndokoleta gatoke mbande na kamtu fulani ndokolete birentane ndokolete mocheche so tuaratere na kamtu alafu ndotete chimba bana babji alafu ngoma nire etarasoke video ndokolete na Migi the Champion ngoma gete nkali sana ngore nginere next after ETA yasogete nere gocha next year na the KUDU is back na kyo kora kuikera basania abayiga because nabane na MC champion Migi champion oberira se industry asemya kemenge yabo babji akora basania abande the upcoming bata bari nkonyora bari michando ukora chi collabo n'abasania barabanyangongo bano turatebe gose bayikire kumanyikana ora kwani champion na nyine umwana amanye ebagotanga barabo mbara bayikire gose umuntu babate yento chitokore kwanyora bara mbali wikera endotejo haya criteria kiego gotumika because you are also an upcoming artist lakini umehit na ni kama unaenda mbali sana na barabo oranyano bwate siri okay siri esiri ne Sara okay kero kwende studio make sure gento so kine gento at least no muntu uri omone na asura kurigereri atebe gaki oyere nabongo mu support gokoba yani content so kero wochi ko mu approach bono ate naro chegasi yao it's very nice ona ntimbo atishida igo igende tanga ni tware content kore tumayo monyene oratere bintu geteiga biri bikororekana biri no kerora motebi nchendere togotero gete achigo search aligereri igate kweli hii igano mwana yombiyari igotari miujizi karingo chinabanyora ni kujituma tumete amana nwetumete because no nyene riogiria uri very unique liko na anta liko na munguso oli bwato munguso njera geteiga nande rire very energetic yani kerogotero what that passion na samatero ko what passion was na boru mondo oli passion sekende gionskiri na bondigo na bona ibole tuo Bueno, naraiga akurika goteba kwa Eric Baraza kurigireria agoteba ligiriti umuroberio agoteba the guy is very talented. Ask him if we can collab with them Barambamba. Okay, Barambamba actually ingise ko muikera na batokora egasinere nabo nimbwate chinguru nabo ngocharuka nabo to korunda bakame nanda igoro nocho kwake kame karachero kangando soje kapre aya to charuka bingo nyara ngondanyo nasa nyire zo ya twarurembe lakini igo nabo ra kore ni Mbarambamba ise kumuikera Mbarambamba asore Mbarambamba is my big friend by the way naona renkora ango comment yale se chingoma cyane sana YouTube thank you so much Mbarambamba asore ni ngwakatore ngoma nae next na abantu basabire goikatoba igatigatwe bange nae Mbarambamba twabande kibataire
lakini muikera ni mbarambamba maenaro studio yera como relioki como sis como morairo mokorere yine kala bengia sana ase ngenjunte turagenda sumutimo komoke tukwira na tumanye kogenderera ekere producer ne kona koliyo gotera gukurukwa ukaiborwa ukaibora kurwenda ya mama wasabu na videlis machoge nkagirito na rote mukubwatete sana nchite mirimo yawe kigima andi naro saba ogotera gukurukwa ukaibora kurwenda ya mama na gukurukwa YouTube gukurukwa tiga kolera okay tiga kuri gubono ekero tukurenda sumutimo komoke kurende naro kurukwa Timothy kurwa matagaro tu omwana yombu yagocha pongezi biamono sana MC KUDU si chingaro chao chire moto agoteba atarigitirieta kurende otebirenga chingaro chao mbu ya chire morning ni melody from Kisi gotea MC KUDU show iko poa sana biamono sana. Hi, ni Lilian Kerubo kutoka Nyanchwa. Mimi ni muimbaji wa gospel. Naomba umuulize KUDU kama anaweza piga kolabo na mimi. Lilian Kerubo nomo muimbaji wa gospel. Agotebanga gaki nwancho kole kolabo nere. Nchetindi kwanga. Tindi kwanga kolabo. Tiga kuli to kole show ngurule namba yao yesimi go Lilian to sikukura se TV yao onyorera ni namba alafu umwakire simore na kimogora basani mbali gosinyana basani in fact competition nere kogera muziki ogenderete gukina guchigoro na ningo chanayo nta inkiro chige kogera kigenderete muziki ogusi ogenderete gutira guchigoro igoro tonyora tiga kurira ekero toko timoka akaiga se studio na tumanye koirana na MC KUDU ora se studio ya Ndizi TV nero wansugo magusi ekeraro musani bwe wiki. Thank you so much. Bwana karibu sana na tuende kazi. No mo somo be korunya byosi KUDU obutaka bwagerire omwabo tokare konya kwangana moigwe obochai mosikita konyara nyasaye bwe meganda yetoigwe ndugu yangu tiga gukwa moyo tonya gotegenya mpaka toike matuko make bari bagotochaya mbachake goteba tobwatisye okaiboro korwenda ya mama nyasaga korenda tikware bara otiga konya korera kanya gotema orio gotongete tari korara okaiboro korwenda ya mama nyasaga korenda tikware bara otiga konya korera kanya gotema orio gotongete tari korara Tokakira intubu na mama magosomege mumbora bono twairanire mugateba bari bakwete na nyambari kobo kainu bono mwakumire mukaigwa buyekero twakirete motieti komanya ninki totegete etiga koboria ngai twachiete enintungo tebiege ntogete enjera abateri togachwarire mbaro chibuneye negasigete engakieye igatwara kirire ntutwara somira manganagete isho mwatorangeri twachicha twatera mpaka twachigita chibesa mwasangereri mwagacha emwato amaru twani twabotaka bwagerire omwabo tokare konya kwangana moigwe obochai mosikita konyara nyasaye bwe meganda yetoigwe ndugu yangu tiga gukwa moyo tonya gotegenya mpaka toike matuko make bari bagotochaya mbachake goteba tobwatisye okaiboro korwenda ya mama nyasaga korenda tikware mara otiga konya korera kanya gotema orio gotongete tari korara okaiboro korwenda ya mama nyasaga korenda tikware mara otiga konya korera kanya gotema orio gotongete tari korara Egwa kachisabu na kingo korangete tiganigyo musani omanyekanete egwa etachiguru pori gyasabere teriomo erese buno tagete egwa kesimya yekoremete bobwa tara igwe kyotagete ogwa tokoboria na kyotagete kwa motebya totere ngomagete obe abwate maneja yaye omoe namba eria gambe naye ogwa tokoboria gosenora nyare komo achiri kwa misinya tere naye okoba yogo takoborire besa chaye gwaka maza kuime eto komo ya yaganya kokomesa nyasaye nkogosese nyaro obutaka bwagerire omwabo tokare konya kwangana moigwe obochai mosikita konyara nyasaye bwe meganda yetoigwe ndugu yangu
tiga gukua moyo tonya gotegenyeri mpaka turike matuko make bari bagotochaya mbachake goteba turwaticie ukaibura kurwenda ya mama yasaga kurinda tikware mara utiga kunya kurira kanya gotema urio gutungete tari kurara ukaibura kurwenda ya mama yasaga kurinda tikware mara utiga kunya kurira kanya gotema urio gutungete tari kurara ukaibura kurwenda ya mama yasaga kurinda tikware mara utiga kunya kurira kanya gotema urio gutungete tari kurara ukaibura kurwenda ya mama yasaga kurinda tikware mara utiga kunya kurira kanya gotema urio gutungete tari kurara. Wow, this is wonderful. Tiga kolera. Tiga kolera? Kwa hivyo tukurwenda ya mama. Wah, mbio mara sana mwancho muligerelia hapa studio naona kuna waka moto. Na huyu MC KUDU. Studio ngo akero mudro mwancho muligerelia timeti nga yanko anyora chingaki wasukie mesa. Asikuwarenge kuara tenga kidogo. Eromete Friday nimutumnango ya. Eromene Friday emermo neguswane taki. Igonto meta ntumba tuligiriti no nenchira yechi semester chiko mnyoka gochage gase studio tiga tu support abasani baito. Tiga tu support abagusi baito tiga tokonya abana bali baito bagukina bono. Egera na intutoro kumo gusi gatinginye kingaini ekara tubwata abasani bechinguru. Una MC KUDU. Nara yokolika melody na soma. Akoteba I'm watching from Kisii University na huyo kijana anakuja vizuri na show iko fire. Naomba huo wimbo wa Chimbaba ni Charles. Hi ni Kemi kutoka Kibirichi napongeza MC KUDU sana. Kazi yake anafanya ni safi. Thank you. Kwa very congratulated. Ama yana kizuri kinajiuza. Kibaya kinafanya nini? Kinajitembea. Wewe ni kizuri ama ni kibaya? Mimi ni kizuri. Kinajiuza. Matenge nchoma ina wantu mbaga ndatutuma SMS wetrenchera SMS yura se TV auto tugamagaga ensemo ya Facebook Ndizi TV News na bakotonyoralia ensemo ya YouTube Ndizi TV News na ande subscribe. Na bakwana na YouTube ya MC KUDU MC space KUDU unaenda KUDU unaenda kuona ngoma zake. Chiroro rasenge chiro mwana itokoronya byasi omuisi mobe mara mange ekarongo twara chi interview gase studio abasani ngota yabali beteire ebitango gose challenges tinyinge asigasi abayobosani akine ncherore biyando chenga tora etera kende noyene nchera chingoma chigo cha fire ndo chenga MC KUDU lero naboto tanyora challenges kurwa sare timedio sina ngainere challenge jira jonjiro challenge njiro omete mondana ronde tinga haters konye kutaite mba igu omogo kasole ataka ukikuwa na shida to baro kingo chandegete mo ekolisi ekolie ikiomo tio kabuya ageni ole bate ki tuaro yono imutiga kale ya oyo ndo kumanya yani tonya kwe orokinga no chandeka aeseka buyiga in fact no ya matuka akunya comment just seka seka tikakogechigu tikakorera takorera pi iko minute ko tayanga abantu mbararo banare tuita abante mioyo gusiba gosoki otera iga they are against mbayo bana go supporting amano yotel rubi mbaro kanyara enda ya nyogoku enda ya maumino kunoko beya ya kulitali kotera ano kekiningi bon yani batake kogoita mo lakini to mbategerera yani to tegerera ande challenge ende nkwane taso gotero uko negento ke wapen bana okonyora twa yarangeri gwesho kwenda kwa kesho kwa tito de kwa maru kwa maru kwanyu kere kwa kole kwa nyure drink kwa beire mayeng mundu dako manyanga skwaru ngweza musi kwa magocha ngwa tebya abantu kwa chiresho mbata eto ende ne sukali na gento getega
kwanyora ochiete gotindete bona enkyo kunywere drink mono kumwete ngana acha kuperform ga egento ono gakiko kwairwenda okay omuntu okorangeri nere the host of the event agoteithe bona abantu bari abanene mogo isaranse message endagera mwarete irweye bono ni nwabageni besiko ragira bono agino kane nona nenda ne investment ntangani buno ndagoteba manzanga bono rende kwaragira igo gwatito rendagira inyama gwatitora kweba kwa kane aga drink tali aga drink kwa kane chi drink ase ngencho mosale ye mesa mo ngaragira ana rende gwachi gwakesho kaitenga bono gwakorire sho nko barerura manutia ogende nyomba koremete kwanyora kenenge kwanyora kuwa kirande mami ine challenge ahekaro kende kwanya gwikira bali bagoteba nga piracy kwarengera lyo gotera gete dio taranyore bitoki bisa ine kuira kwanyora umuntu akorireki okobugiri osikoire studio producer yagote okoyaya igo kwanyora kwabugiu njegento nasome tigune producer yane ndangani anteti igitabu ngere kiao wene togotwara gichingoma rika chingoma buno taete chirikense mpaka riri kwabere comfortable ogende studio umaetenga kwabere comfortable no kwenda ko record na gukora ki na gushoot igo igende kinda tengianya konkera okoba nanya kwenda studio record gotero ntigo okoba banda bangi bakwenda studio studio ina ndonyore yu bakwenda abasani abangi no bakora ki no bakwenda kwanyore producer nero ya tebira gotero ngurata kudwache tagacokia tugukari bubepi kora gotegerera umuntu ategerera gotero kukira kuri gotegerera ate ai ngome yaro gaki nenkari bono riri kudwa tara ibanga rende riri atara ibanga chigocokia video ominyoke studio nga omusani uyu ominyoke studio nga o record idea yuwangu bango o shoot video obe riri ochikotabuka kwanyora kubugi ngoma yao yachiete kare igo that's a challenge sabasani the upcoming artists mbali bande enara kolikaga iga agoteba very talented indeed KUDU you are going places once again Frankie you're number 1 we must support talent you know soro Frank mbia mara sana John Bosire Gesengi niko getere Sara Show iko moto mbia mara sana brother mimi ni shabiki mgeni karibu ndani ungesema jina tukushout out lakini tusha ni Angela from Jogo MC KUDU ako sawa endelea hivyo anabamba sana mbia mara sana shabiki mgeni Angela kwa Jogo tumekukaribisha Edna ngose Edi kutoka Nyamatoke MC KUDU ako sawa agoteba endelea hivyo hey Sara Show iko lit sana say hi to KUDU na mwambie ako chonjo ile mbaya aina mashabiki ya agenda to kulikira wetere namba ya SMS ere ase TV yao na agendera bo igotumekera ngari kiao ekero tole nere gase studio Andrew ena lili talia mweba ande KUDU na lianga KUDU okay ile na Andrew igotibwewa ego lakini ile amanyekane tare very popular agoteba korwa MC KUDU bona MC KUDU kayoro cho musiki ogo korbono iga amatuko gochimotua musiki ogae bweka kwanza tutaracha oyogusi na tutaracha musiki o Kenya yonsi kwa basani nche bona matuka motu nindoche obugima bwane woko basigete igo nimbwata matumaini nindoche matumaini asigasi yana ngokora igo ni amatunda nari nangeire korora wachakira ko yarora na ayale ntaka girete bana toteba nga abandi onye tubwati patience ustubwati yoboremereri nabo kubwata utige omusiki kwanye wikaso otebe nga omusiki otigantige guchya yaikirete riri abantu abo babiri aba my sponsors ngate tindeli yonse bono gagi ndikai lakini rende ngayo guidance no moibori and to kumoyo nyasaye olio tomete bali asore na ndinacha tuma abandi to kwa moyo igo kanyako kweo moyo
and nairanire studio Okay. I'm doing well. Bona. No musiki ogusi kwa jumla ya wabasani bagusi ebe In fact, gospel ebe secular. Nsakota musiki ogusi I'm very happy. Esteli gusi wakore bintu bya napenda sana vile umaetekera abantu bare abange se kwerende. A competition here very nice. Unabona mente kurunga ali a competition here to a competition getengia sana from the village na sub location ngabu seitabu Danli naro no mente Danli ni mse wa home vibaya sana ndamu sana na yechumbi mbege chinye from the same Danli okay so kerendo che to korwa kwa samo iga kompe inakuwa juu kompe getenga ndia sokia kanto na buecha mate ai kundu hata sokiria ngoma tigana njenkoreki tigana njenge nera ga korre musiku do sokiri nero kwanyora mukonya gusegeta na more ande gento nganjirite gento nangaira korra abasani bagusi kumianza kuonekana na support msi akitoa ngoma mugocha ama mwezi mwabwate ngoma eri mwa share link mpaka abantu bae kosankie kino rio tama I think endrete ote aki kekera kitiangende ndigereri ndore ngie kendrete iyo support ine kogera twangeire kwimuka iguru ego musiki uzi osukire to the next level karante tutanda se studio turanyora na ndengoma ya neriri bono bwanchi taye ai omaite rotere tamatera nkoro gote wango kokoroko ningwanchite oseto kuirorera oko tiga korera ogotero gotiga korera na kukore my best asai lakini bona na nina kukore sai bone na kubwato obwansu sai lakini bona gotero nkore kwa megetingasukana ndatua otero kutogo twagete na babji chimbaba na yuko gusaba ngwasabu chimbaba ya na ro gusaba gaiga nakora kuna gotero kuya sana iyo sasa ya matera yo abere kuchimbaba noko aina matera makongo igo turachakira chimbaba tuanze chimbaba tumaye gutana tunyoria abantu batige korera bono mwanchu murigeria onsia igo ganda tukoyanyora korwa Ndizi TV na ro bwansu bo mugusi to chimbaba tora iruruga ende makorete collab na babji musaya no moyo mobe orunya byosi KUDU Science. Quiero como ellos na toe we chimbaba Quiero como ellos na toe we chimbaba Toiruru ke buna chinyoni chaigoro Toiruru ke buna chinyoni chaigoro Abaminto mota gwanja mwere na kwe agacha Elio moneno itobuna gocha Uruti kwa tatanto komocha Igorende mota gwanja mwere na kwe agacha Elio moneno itobuna gocha Uruti kwa tatanto komocha Abana batata kirankwane Omwana no yo itona bojone Tomorigereria sire tenene Ya moisaransi nsemo kwane Embudere mpe ya nsire gotogosa Bakale konuchi sumu bansa gotogota Baminyo kikunya gitari babocha Babwena gose basira liroba Abande besungire chingori Baebe tobo gimobo bwerigori Moeri oye bakuba irumo chari omoichano Tigara seke gori Yasae korancha yetokonye Sirio moikoyo kwirare Tubatiso tosibito baba chenu Kogo chato chenge gochie bitunu Quiero como ellos na toe we chimbaba Quiero como ellos na toe we chimbaba Toiruru ke buna chinyoni chaigoro Toiruru ke buna chinyoni chaigoro Abaminto mota gwanja mwere na kwe agacha Elio moneno itobuna gocha Uruti kwa tatanto komocha Igorende mota gwanja mwere na kwe agacha Elio moneno itobuna gocha Uruti kwa tatanto komocha
omunguru tatango chari atuire gorari erasari togenda sare koryoborere amabere no buke twongotere tema nchwanga somonene kire gento gensegene romonyene abagenge bitonge turango tore kagakie chokango aseigo gakie bekanye oyo gwate michando muikanye ekunu yo moherio nko bugere ekavi ya tate gwikere yoko gambo yo mwabo gwikari gise abogenge obo ititigange gise ombogere ndaye to twangwa tore kagakia ye to sambwa Kero kyomo erio na toe wechimabae Kero kyomo erio na toe wechimabae Toiruruke buna chinyoni chaigoro Toiruruke buna chinyoni chaigoro Abaminto motawanja mwerende na kweagacha Erio moneno itobuna gocha Ogoti kwa tatanto komocha Igorende motawanja mwerende na kweagacha Erio moneno itobuna gocha Ogoti kwa tatanto komocha Sae kuranja yetokonye Sirio moikoyo kuirane Tobatiso tosibito babachen Ogonja tochenge gochie bitunu Yoko gambo yo mwabo gwikari gise obogenge obo ititigange gise ombogere ndaye to twangwa tore kagakia ye to sambwa Kero kyomo erio na toe wechimabae Kero kyomo erio na toe wechimabae Toiruruke buna chinyoni chaigoro Toiruruke buna chinyoni chaigoro Abaminto motawanja mwerende na kweagacha Erio moneno itobuna gocha Ogojugwa tatanto komocha Igorende motawanja mwerende na kweagacha Erio moneno itobuna gocha Ogojugwa tatanto komocha Abaminto motawanja mwerende na kweagacha Erio moneno itobuna gocha Ogojugwa tatanto komocha Igorende motawanja mwerende na kweagacha Erio moneno itobuna gocha Ogojugwa tatanto komocha Nipe pesa tafadhali, nipe pesa. Omo isomobe, korunya bionsi KUDU Na feli flame Cherry on the beat Owanchi nebesa ngaigwarwera Mamuraga iga no twakwera Nero na mambiara mambiende Wamanya koigwa igorogire Bate wanga tomaiti konyoma Koigwa flame unakutua noma Baliko moga bichuchu asekona Mwako namba kamuita korona Uliko manyanga chibesa na chia Ichi tobaite bitoche na byo Atarochi manoti tagocha Asaka ya roche mwarocha Isaro karaiga tamaiti gosoka Taite moire saru nivokia Tamanyeti okoligia baito Mwaa Mutaete bitocha motochanko Bitocha mibaite masire banko Mutaete bitocha motochanko Bitocha mibaite masire banko Bitocha motochanko Bitocha masire banko Bitocha motochanko Bitocha masire banko Atena rogore kulerane Tinyaroka charero nebikone Batagetaba murato turunkane Tomorense bunenchongu yontune Bakwe buri kairo mbari wanchang Esukumo boro mbiri wansa Batagete bagore ruchi yogati Chichipo chichapo na kaimati Kongo sacho gendo ite kondam Horosie besa yogotonda Pasame toga nyete bunembeche Ogolero bitocho tengeche Esano bimbe bune bobi Ogoliri kwe bitocha yotigepi Korua bocha ke koriendere mochera ini kuna babo nyanchama Misaro karaiga tamaiti gosoka Taite moire saru nivokia Tamanyeti okoligia baito Mwaa Mutaete bitocha motochanko Bitocha mibaite masire banko Mutaete bitocha motochanko Bitocha mibaite masire banko Bitocha motochanko Bitocha masire banko Bitocha motochanko Bitocha masire banko Kapoire kanisa tosasime Etwa
kekelisya twasoime etwakerie tatwaisaranza kisara matero byachaka nkorigereria nsemo sundogete ukoborie sababu igorosete amaisokore tare bikoyi kumbore ngeratokyoyi tibago koirwa kwagoka utageta marwaria gosanonoka utageti bichenga birememera na makari utagetonya kwomomera mongina magukora gantebya korio motero totono chuya utagete pisa na sausage otyokoro bebunesi weji Misaro karaiga kama itigo soka taite moire saruni bokia abanyetio koligia baito ngwa Motaite bitocha motochango bitocha mbibaite mosire wango Motaite bitocha motochango bitocha mbibaite mosire wango Bitocha motochango bitocha mosire wango Bitocha motochango bitocha mosire wango Vigilante asante and you got the records That's a records. Bitocha mosire wango Bitocha mosire wango Bitocha mosire wango MC KUDU. Awagotocha bune ngoko. Bataite bitocha. Bataite sukuma. Bataite sukuma. Aya kultole sukuma. Ya, bitocha. Lakini wate producer no te garada ya por petronila mokeira. Watero ku special dedication. Kurwa sinde. Na watero lakini kurwa sinde ochi asale. Agataro kuno mu manchu murigeria yani ukarigererio karara na patolego. Aki umete mwatu understand. Mogo taka pizza chioka. Mwa right no akandera. Nchumurigeria koro kwa MC KUDU natebaga studio gaiga umurongo kore lakini bondo chinga kinebiro ne bero bimonyagete tubatanga chideka isano na isato chioka ekarongo soma abaiga mbachi kongita akoro kwa nga Sara vipi salimia KUDU mwambie nitahitaji kolabo na yeye Amdan JB from Suneka msanii wa gospel umaralia tebi msanii uyo tikagenderere bunarigo abaisa komina etu abaisa komina etu kebuna abande okay to baisa okay amine tada baisa komina etu ni Stella kutoka Tabaka gotabe MC KUDU napenda ngoma zako Shadrack Nyakoe from Suneka thanks for being supportive bro mimi ni brother wa Silva Dani mwenye uliimba naye esuguku Hezbon na Savire amatunda Yesu ije kwa mpigo MC KUDU chingero wewe ni vizuri Sara agoteba ngakie tigangona arona kiagoteba amatunda Yesu ya amatunda Yesu mateyanya gosacha amatunda anasema show iko sawa sana mimi ni Paul Nyamwembe ni support Ndizi ni shabiki mgeni. Okay Paul, bia mwana sana na karibu ndani hapa ndio nyumbani kwa wasanii tuna support talent. Aso ukarangiri kwacha se studio watu ebinte bijya muri na MC KUDU ateba. Kero kwande studio na ebe kigento. Chingoma je umaide no tene ko nyora watengiro nyambo. Yani no ene ebiti yoke go watengi. Na ataka gutiga gotenga na tene go umaide na nyora nkali. Kwa nyora watengi. Umaide kero kwacha studio etako baba bere. Tako baba no yomto Brighton tingo manya sara soko guchiabu lakini ngochare egere tuchukura nere tinta itio soka kurwa tuchikumina nate banga na ki kwarenge no mugeni ntache tiba ego yomto Brighton makoli nere tukubwaterana asomoro buli bwensakia kango kubodi swali ya nalio moelio nere kagocha kuboli kero kende elia etukulire show wate begento ngero kere jikoni bona ayebuna MC KUDU Omo sali na arubwanchete abakuru enseito ya Kenya koru East Africa yonsi akotebanga na inche toro chibona abawo koligi
bagukurigige bagoteba wanataka collab na wewe tingoma yangwanje tukurugusia oyomo ori nona yogotanga na inche ngobio gotera nyarebere mete ntwanje tikutambua abande twanje totanga nkomutambua gona na chiro koregana tumediki ngokora which is not true amusanare bwanjete nyuma utarante inga ningo nayo origetie okore collab nere Kenya yaita gosononya East Africa nabo vuke mipaka kidogo tali rasima tobera lazima uvuke mipaka ogende Tanzania ende Uganda ende East Africa yonse kwanza turachakira musani ulio sigete gusia ya itogo tebanga ori arambi yago gusi ni sigete abasani bonse abasani bonse mbya bagotera na in fact na akorire gasi nakiro musani ulio manyekanete ando ulio manyire mbya akore gasi ni umuntu ndarakora nere gasi tutemba bere that is Vikiangi Ensako na embarambamba maybe okay au babere ngise gokore gasi na barabuga Vikiangi maybe Vikiangi na embarambamba bakwanira ngo embarambamba uri karansari na Vikiangi yo lindo chali bakwanira ngo bono Ensako injuga twende muinari twakebinto amashabiki nataite tororekane to korabo baigura sibare gari embarambamba na Vikiangi kero kende nationally imusani ki uri usigete naye kuru Kenya yito tabanga na inchenga yore na akorere collab nere enta furahia Guardian Angel esteri muanjete ne no mundo gwakachi gospel lakini I like the energy Guardian energy ago waka ngizego swali ore to gotera nere mbakore ngoma na makubamba na abanda babere ngo like esteri bagotwara energy no makubamba ngo irukare sana I like that igono Guardian Angel omanyore iga no yagotanga my music imeenda to the other level bia sana incha international TZ mundu naro kongo kinero kurukubeka flavor ninganje tekumubwati sana no nere mbiyago akogaye mbiyago na bamubwiye kaine bona igana yaro kumye kurumega bia sana utarachi kurengana yayo mwelio tigoyo minto nere Brighton yache meto bise kwenda utige gangu bwatu sati nere korokende abana nyaka bwatali bolia sore karibu sana ya sana Sara na Mr. KUDU asante morogerio no mia sana na Friday botambe ni litogo da gokake nda kuranta nguragiri je semesa sensa media Facebook doje na boke mora agota na my best artist Miss MC KUDU big up bro, you always make me proud. Oui, ndiye kegose kiosona de anikondani kembuli taro na Peter Moindi James Nyandege na daddy wa daddy abumbadi bara sensa media Facebook na Brian Oro the live ndani kutoka 6 kati Peter Brian out there live from 001 001 in Mombasa 001 in Mombasa kwani kutoka kisi watu 6 pekee out there abantu no bali meyomoro wili anko Spency ako hapa wote MC KUDU mwambie kazi nzuri hiyo anafanya nara ukurukuna King Flag out there my guy KUDU the man fire always KUDU to the world Videlius Majoga out there that's my boy I model him nero okoro ete yani nero kuigiriti mde is big one and heading far kazi nzuri kabisa Rumba Kevin omoisi omobe korwanyabyosi KUDU kazi safi kabisa ejinga diye SMS ya sensa media ya Facebook isakasagero au tena KUDU tuko pamoja wanta bange watumeteka ika plani oro Denox Brutus out there from Garden City out there no opportunity me kabisa ajinga diye SMS chiri cyanya jiko tumugoja studio out there no bale ngasomo robero motindi kabisa Sara tuarode no mu robero beri no mia ndoje na KUDU ngararoji ngoboli KUDU ngakoroje anene chikaunti chito ngo support chira basani usemero berigeta kere kobe kuendelea yale kubakoni riswali nelikia nande nagokire kwali boli lyasi embeoga
in fact yare ko babuya onyendiria abantu baito chibesanjire chigotengu echo go support the talent abantu bare gwanja barende baito be government batebe ga kichibese cyabasani mbare abaiga barorekaine bare gusi bagocha buya bate tokore iga to bae ensemo giti nario bareta abande kurunzi nabo konyora gusitwa chira ngari sana baranyana kubuldi swali eri uroje nabasani bali bagochaka bono nande bali bachira tambe bunaye bono Mr. KUDU nakiuraga ni abasani abonse mo chama indi munyari mo industry ya amangana industry nchibone ndo ndatebe abasani abatoro nande bali bagocha toise ko batogo supporta nikero musani asokiria ngoma togotebanga oyu KUDU tigeta cherego chiao ya to chamo to share link Facebook kerase kwagoka gote oyu mumuro mindo yo musiko mindo ngo share link ya unabono vainabi no muise ko gocha buya sana na Dion 254 abuna baiseke babere bachire wangu igarakin they are doing good. I like their work bono Tibo dia radio mwadio Mr. KUDU sari sa chile. Moje kare tu agato CD tu agaitana na to CD. Ake bona tu asoira sensema ya digital. Makiro YouTube ko waire. YouTube mbuyere to ise go wanchira nanga abantu abankuru YouTube bakoragera. Muise gwashia chikwerende cheito mwaenda mwa watch mwa view mwa share mwa like mwa comment igona rio orute daga siringi kao kera okorete igo igo tote angari to gutumire linking abono ibine bintu bi tutame tingi mate link ye ugenda ororo gotero ku YouTube igo gwa support igo kwagorire CD yan igo onyago share onyago comment ene ngaki ya siasa tuende siasa basani bale bakonya bagotera bana siasa baende mikutaro badera bana siasa nsema ya siasa nakyo yire nsema ya siasa siasa nate anga abantu barangire mbasokerio gotero lakini rende siasa goikobe specific no muntu yo gotera goikabe gukuragirio mubuko kwa igotire buya igo ni ndigere tindorenga yo mubuko goichora gochi goikora zero ebe sankori giganti sara ngore nije semesi abantu bazimerega Esroni Oyaro Sware Rabani Karbat Taira Postmindra John na Fred Osoro bawo bara somuru biru bago kemono abanguru ya sensemeri umucho songa sensemeri ya shimboliam bawo tena babeira mona intuge satoja ke tumuro biru bawo Esroni Sware Rabani Karbat Taira Postmindra na John na Fred Osoro bawo tena babera somuru biru bago kemono babera entertained. Asante sana asabali mwansi pimwalika chi SMS nando mwenda takuligelia Ndizi TV na robwansu bumugusi kero kende karwe namba yo yesimi alafu na YouTube channel yago egara mashabiki yako bwati ali akoi support. Thank you. Onye gotete konyora genda YouTube search MC space olike KUDU KUDU MC KUDU chingoma chane chigo chabu chonsi piko ruendanga nimbake yo mweli mtu akishaenda huko anaenda KUDU anaenda kuona ngoma za KUDU. Sasa finya hiyo ngoma watch o subscribe alafu share link with just friends. Bono no to wikero mwali ndo chumwanchu muri gere ko mwali o tigato nyuria abanjo baligeria osomwanchu muri na chitariki 10 mo ichumego jabuna rero ichumego jani gotorenda sombogani o Camelback kere tasen Candice TV mo no mbogani o Camelback twa aliganirie umurobiri bwo mwali ubwari bwo mugusi ingotora chikwenda sensemera studio konyore musiki buno twanyora litukulia rero abasani bakaroli tukerio indagera yake gusini karo igono no kubolina oyara go kubwati tarikiri tukena nyara go kwena jere ticket yao gwetera se baby sar ro mai de paybill number 7291305 7291305 ore ticket ile nyane HM5 elibwe ya mago se chiribu 10 iga MC KUDU twakwalga ne litukolia Friday na yogende gali atuchaka murobelio of Valentine's Eve mapema ko jagra jinsa 10 go ikache ona intukuru iga se studio tikatora na ndeli tukolia Jumatatu asomorobelio Ensakia okogochera koruchinsa 12 go ikachinsa chinsa isato chia mambia kulende namba nero tararo namba ya ne uli otete konyora 0700154277 kwana ngora nyekwana 0700154277
4277 MC KUDU. Kora tome mpesa gende Andrew. Elietaria mpesa ligo chabu Andrew Okeiga Areri. Elina elietaria mpesa. Toma eno esiringi. Elina ligo cha. Mbuya mano no mwanchu murigereria eyunere Juma yetu yabere yitukolia rero torana yitukolia Jumatatu ncheni gongoro kwa Sara Nyarangi Ontita. Nanje bina botambe ngo wate bunegente kianikia negente gyansu nanda sura kanyora Ndizi TV nero kwansu mogusi una botambe gedara ne Brighton Makoli na kwaneria nchene MC KUDU omoisi omowe koru nyabiosi toye gukotera koma nenda tusale likuru studio geiga tosoke togende no moisi omowe koru nyabiosi KUDU obutaka bwagerire omwabo tokare konya kwangana moigwe obochai mosikita konyara nyasaye bwe meganda yetoigwe ndugu yangu diga kwa moyo tonya gotegenya mpaka toike matuko make bari bagotochaya mbachake goteba tobwatisye okaiboro korwenda ya mama nyasaga korenda tikware mara otiga konya korera kanya gotema orio gotongete tari korara okaiboro korwenda ya mama nyasaga korenda tikware mara otiga konya korera kanya gotema orio gotongete tari korara Tokakira intubu na mama magosomege mumbora bono twairanire mugateba bari bakwete na nyambari koboka inu bono mwakumire mukaigwa buyekero twakirete motieti komanya ninki totegete etiga koboria ngai twachiete enintungo tebiege ntogete enjera abateri togachwarire mbaro chibuneye negasigete engakieye igatwara kirire ntutwara somira mbanganagete isho mwatorangeli twachicha twatera mpaka twachigita chibesa mwasangereri mwagacha emwato amaru twani twabotaka bwagerire omwabo tokare konya kwangana moigwe obochai mosikita konyara nyasaye bwe meganda yetoigwe ndugu yangu diga kwa moyo tonya gotegenya mpaka torike matuko make bari bagotochaya mbachake goteba tobwatisye okaiboro korwenda ya mama nyasaga korenda tikware mara otiga konya korera kanya gotema orio gotongete tari korara okaiboro korwenda ya mama nyasaga korenda tikware mara otiga konya korera kanya gotema orio gotongete tari korara Egwa kachisabu na kingo korangete tigandigyo mosani omanyekanete egwa etachi gurupo digia sabere teliomo erese buno tagete egwa kesimya yekoremete bobwa tara igwe kiotagete obwa tokoboria na kiotagete kwa motebya totere ngomagete obe abwate maneja yaye omoe namba eria gambe naye obwa tokoboria gosenora nyare komo achiri kwa misinya tere naye okoba yogo takoborire besa Chale gwaka maza kuime eto komoya yaganya kokobesa nyasaye nkogosese nyaro obutaka bwagerire omwabo tokare konya kwangana moigwe obochai mosikita konyara nyasaye bwe meganda yetoigwe ndugu yangu diga kwa moyo tonya gotegenya mpaka torike matuko make bari bagotochaya mbachake goteba tobwatisye okaiboro korwenda ya mama nyasaga korenda tikware mara otiga konya korera kanya gotema orio gotongete tari korara okaiboro korwenda ya mama nyasaga korenda tikware mara otiga konya korera kanya gotema orio gotongete tari korara okaiboro korwenda ya mama nyasaga tikware mara otiga konya korera kanya gotema Nyabiosi KUDU Obegaki come to flane Eyo gusto Nkekyo gose Nkekyo gose Nkekyo gose Aya mochecho rusio morito Nkekyo gose Nkekyo gose Nkekyo gose Aya mochecho rusio morito Obe
Oh, what you going one? Yeah, you tell him on a yeah, no child, no child. No. Cái ui, có nhà bác có guitar. Ui. Oh my God, spiders. Ika kwa ruan. Ya kwa mi akije. Ochinga bweka. Kera kwa nyoma tengwa mete ngono bwato mwana. Kanya ko kuno mwana na liokon. Ichara boss. Vamos yo bobe, por uña biosi. KUDU. Obelaki, come to flane. MC Mose. Wanya getinga zike birantane. zike birantane. Wanya getinga zike birantane. zike birantane. Tako baroka inwe birantane. Tako chaye birantane. Tako serye birantane. Baito na babe birantane. Tako baroka inwe birantane. Tako chaye birantane. Tako serye birantane. Baito na babe birantane. Aba mama babo igo bakumetie. Emetu yankero kike basaretie. Baga kare ko basiere ya minto. Ngange bare baba uteriko. Amanyi nkaya taliayane. Igara yo muibye chwene. Bosiboli na motari na bwabane. Mekoni yende ne yo yonde. Omwana oyo igo tugutanete. Toma etinga nagera yo kanyeke. Chidiri tinyingo tamanyete. Chitake kwereta gosundogete. Tiga bana baiga basikwe. Bachake korendwa bunege sike. Toma etigo sankyo mbaba basike. Bakonya banya kenyoro bagosike. Wanya getinga zike birantane. zike birantane. Wanya getinga zike birantane. zike birantane. Tako baroka inwe birantane. Tako chaye birantane. Tako serye birantane. Baito na babe birantane. Tako baroka inwe birantane. Tako chaye birantane. Tako serye birantane. Baito na babe birantane. Naseti kwa moro kekerentane. Nainde tariero chetaretane. Mwana no mwana na chabe kya karimo. Raise buno yoga mogwekane. Tako na komogo seredia. Kirita geko na kumochungiria. Kiraso kuna kumosyoteriria. Pako pene bwa yonko maunereria. Abaso bate na inorusiko. Kia ikera kwa iborero mana isiko. Tako mongaina buna isaga tueka. Motiganga manya isenera nyoresiko. Banko pene bwa bogate. Toma etinga na kibura kimambe. Toganyo monguru agosoki. Amobyo kagotike gokorie myonsi. Wanya getinga zike birantane. zike birantane. Wanya getinga zike birantane. zike birantane. Tako baroka inwe biosi. That's a record. Mama noro chengombe ye. Tata yerende tote byangu. Ase igo tiganche ndigie bikole. Nagacha kanyomba intutwerekere. Eke bundu abeka monoro kore. Abagenke abachayi basokerere. Nkaenda miruka nganetaro. Amaenenga ikamabe maro. Kona ikanganyora abejisaro. Bagantebyo kofain toka na karo. Kabatebya abana nataka sheila. Omwana moterere buneso sera. Ntagete morende bunega sera. Tokini abana nobosera. Nanyolire ngombe. Ngombe kieye. Ngombe litororo. Ase igo. Digansi bokogoro. Iserie saiga rogoro. Nanyolire ngombe. Ngombe kieye. Ngombe litororo. Ase igo. Digansi bokogoro. Iserie saiga rogoro. Abana baminto timwe chaya. Mambia na biosi. KUDU. Obo kwandu. Simon on the beat. Abana baminto benzeye. Benzeye rolete bunendo unechaga. Obo tuambu borenzeye. Abanda bangeni go babwate. Abana baminto benzeye. Benzeye rolete bunendo unechaga. Obo tuambu borenzeye. Abanda bangeni go babwate. Tama. Obo gimobo no obo tuambu boragero menya mwao. No monengu mbakari yogi tete buyana. Mana kuno bale basomore tivunde meso. Obo sacho genda Nairobi korigeria abana. Atome tongoro baganya komena. Otigo mokungu anya kobare.
the beats. Matunda yose njira wansa Eria banya vive buna bago ika Matunda yose njira wansa Eria banya vive buna bago ika Matunda yose njira wansa Tomete buno bukume sosa Eria banya vive buna bago ika Banyore tomeke ire utwa Matunda yose njira wansa Tomete buno bukume sosa Eria banya vive buna bago ika Banyore tomeke ire utwa Matunda yose njira wansa Eria banya vive buna bago ika Ayenya moi biti go boibi Tojo tata tohuru tuo morero Omoro gyoria yanko buatuore Iko koroga bakona chamagoro Ondonde merangu ya bando Ebo tuke gesono mochigo monto Ebisono gotirie popopo Waso kuto buati gonge unko Inkeke gosaya kwari kirie Emiake yonse kwenga imire Ko buatuore karwa se vive Intuase yeso no toriwe Toti garama ega bago sekere Ochake gote bankwa maete Tugama barandi bago sabere Togenda se yeso kobete Matunda yose njira wansa Eria banya vive buna bago Koruja biosi KUDU Obotaka bwagerire omwabo tokare konya kwangana moigwe Obochai mosikita konyara nyasaye bwe meganda yetoigwe Ndugu yangu diga kwa moyo tonya gotegenyeri mpaka toike Matuko make bari bagoto chaya mbachake goteba tobwatisye Okaiboro korwenda ya mama Nyasaga korenda tikware mara Otiga konya korera kanya gotema Orio gotongete tari korara Okaiboro korwenda ya mama Nyasaga korenda tikware mara Otiga konya korera kanya gotema Orio gotongete tari korara Tokakira intubu na mama magosomege Mumbora bono twairanire Mugateba bari bakwete na inyembari koboka inu bono mwakumire Mukaigwa buyekero twakirete Mochieti komanya ninki totegete Etiga koboria ngai twachiete Enintungo tebiege ntogete Enjera abateri togachuarire Mbaro chibuneye negasigete Engakieye igatwara kirire Ntutwara somira mbanganagete Isho mwatorangeli twachicha Tuatera mpaka tuachikita Chibesa mwasangereri mwagacha Emwato amaru tuanikwa Obotaka bwagerire omwabo tokare konya kwangana moigwe Obochai mosikita konyara nyasaye bwe meganda yetoigwe Ndugu yangu diga kwa moyo tonya gotegenyeri mpaka toike Matuko make bari bagoto chaya mbachake goteba tobwatisye Okaiboro korwenda ya mama Nyasaga korenda tikware mara Otiga konya korera kanya gotema Orio gotongete tari korara Okaiboro korwenda ya mama Nyasaga korenda tikware mara Otiga konya korera kanya gotema Orio gotongete tari korara Egwa kachisabu na kingo korangete Tiganigyo mosani omanyekanete Egwa etachi gurupo digia sabere Teliomo erese buno tagete Egwa kesimya ye koremete Ogwa tara igwe kio tagete Ogwa tokoboria na kio tagete Kwa motevya totere ngoma gete Obe abuate maneja yaye Omoe namba ilia gambe naye Ogwa tokoboria gose nora nyare Komo achiri kwa misinya tere naye Okoba yogo takoborire besa Chaya gwaka maza kuime Eto kwa moya ya kanya kokobesa Nyasaye nkogosese nyaro Obotaka bwagerire omwabo tokare konya kwangana moigwe Obochai mosikita konyara Nyasaye bwe meganda yetoigwe Ndugu yangu diga kwa moyo tonya gotegenyeri mpaka toike Matuko make bari bagoto chaya mbachake goteba tobwatisye Okaiboro korwenda ya mama Nyasaga korenda tikware mara Otiga konya korera kanya gotema Orio gotongete tari korara Okaiboro korwenda ya mama Nyasaga korenda tikware mara Otiga konya korera kanya gotema Orio gotongete tari korara Okaiboro korwenda ya mama Nyasaga korenda tikware mara Otiga konya korera kanya gotema Orio gotongete tari korara Okaiboro korwenda ya mama Nyasaga korenda tikware mara Otiga konya korera kanya gotema Orio gotongete tari korara